מ'ווייסט ס'איז געווען אמאל א שאלה ביי רבי שלמה זלמן אויערבאך, געווען א שאלה, שלום די וואך אינען מעת לעת בריתי שלום די וואך, ו' דארף זיין קטיעה, יא? די ו' פון שלום קטיעה, און קומען א שאלה צו רבי שלמה זלמן אמאל, אז איינער האט פארגעסן צו מאכן די ו' קטיעה, א סופר האט פארגעסן, האט פארגעסן צו מאכן, וואס טוט מען? מ'טאר נישט מעקן, ס'איז שם שמים, שלום איז שלום איז שם שמים, מ'טאר נישט מעקן, וואס טוט מען? נו רבותי וואס טוט מען? האט רבי שלמה זלמן געזאגט כ'האב א עצה. וואס? די שין למד מם מאך גרויס, מאך עס גרעסער, ממילא די וואס זיין קאטיע. מאך עס גרויס, ער זאגט אז עס איז דא א עצה אן מאכן קאטיע יענעם, קען זיך א עצה געבן, קען זיך א עצה געבן אויך אן מאכן יענעם קאטיע. הא? דו ווייסט ר' ישראל יענקל פישער, ר' אברהם גענאכאווסקי איז אריינגעגאנגען נאך ר' ישראל יענקל פישער איז אוועק האט ער דערציילט א פסק וואס איז געווען דא אין בית דין ביי ר' ישראל יענקל און האט מפליא געווען דעם פסק באלד ער זאגט ס'איז געקומען אמאל א דין תורה דא אין בית דין ווער? די הנהלת חברה קדישא פון הר הזיתים מיט איינעם וואס איז? איינער האט געקויפט א חלקה געקויפט א חלקה דא אין אפיס נאך וואס ער האט געקויפט דעם חלקה נאך וואס ער האט געקויפט דעם חלקה איז מען געוואר געווארן אז דער חלקה דאס איז צווישן צוויי נשים, מען באגראבט נישט צווישן צוויי נשים, מען באגראבט נישט א מאן צווישן צוויי נשים, וואס טוט מען דא? און די חברה קדישא איז געווען דא א שווערע פראבלעם, נישט געקענט בייטן, עס איז נישט געווען שייך צו בייטן דא, וואס טוט מען? וואס טוט מען דא? פארשטייט ער וויל נישט, נישטא קיין זאך ליגן צווישן צוויי, און די חברה קדישא קען נישט בייטן, וואס טוט מען דא? די דיינים זענען געזעצן אין בית דין, ווייסט נישט וואס צו טון, מען קלאפט קאפ אין וואנט, רבי ישראל יענקל. פישער און ראש בית דין איז אריינגעקומען זיין פשוטע עצה, האט זיי געזאגט בבוא העת ווען ס'וועט קומען דער טאג ווען מ'וועט אים דארפן באערדיגן, זאל מען מאכן די קבר טיפער, מאכן ס'איז דא אזא זאך, טיף טיף, מ'מאכט טיף טיף טיף, ממילא ליגט ער נישט צווישן צוויי נשים, ס'איז טיף טיף טיף. דעם פסק, רבי אברהם גענאכאווסקי נאך רבי ישראל יענקל איז אוועק האט ער דערציילט דעם עולם אין טשעבין דעם פסק, און ער זאגט איר וויסט וואס איך האב געלערנט פון דעם פסק? דאך איז געווען א פראבלעם, ס'איז נישטא וואס צו טון, א פראבלעם, מ'קען, ער איז גערעכט, מ'קען נישט צווישן צוויי נשים, זיי, ס'איז נישטא וואס צו טון, ס'איז דא א עצה, באגראב זיך טיפער, זיי זיך מכניע צו רצון השם, א מענטש זאגט איך גיי זיך נישט א עצה, איך גיי זיך נישט, זיי זיך מכניע, ס'איז דא א אייבערשטער אויף די וועלט, זיי מקבל וואס די אייבערשטער וויל, זיי עס מקבל, אלץ וועט גיין בשלום. פסק. פסק אין חושן משפט דאס קען משנה זיין דעם אורח חיים אויכעט. ווייל ס'איז געווען אמאל א לאסט מאשין וואס ס'איז דא ביי די ביים גשר זעט מען אויבן א number וויפיל מעטער ס'איז. אזוי ווייסטו אז ער איז פיר מעטער און שטייט דא פיר. הא? איז דער לאסט מאשין האט געזען ס'שטייט פיר מעטער. ער ווייסט איך בין פיר מעטער. okay קען איך דאך אריבערפארן. וואלט ער געלערנט די הייליגע גמרא וואלט ער געוויסט א אמתא באמתא היכי יתיב ווייל דא איז פיר און דא איז פיר קען עס נישט אריבערגיין. יא, בקיצור ער האט געמיינט אז אז איך בין פיר מעטער און דא איז פיר קען עס אריבער. בקיצור ער אריין אונטערן גשר און ער שרייט עומד ותלוי בין שמים לארץ ער גיבט זיך א ריק אהין פליגט ער מיטן גשר מיט אלצדינג ווי וואס טוט מען דא? ס'ריקט זיך נישט מ'קען זיך נישט ריקן נו וואס טוט מען דא? אה? א ריק אהין, ער בלייבן דארטן, וואס טוט מען? וואס טוט מען? ביז איינער זאגט א פשוטע עצה, נעם ארויס אביסל לופט פון די רעדער, וועט עס אראפגיין, וועט עס אראפגיין, נעם ארויס אביסל, א מוטשע בולע, ער גיבט זיך נישט א עצה, ער קען זיך נישט עצה, נעם ארויס אביסל לופט פון די רעדער דיינע, בארואיג זיך אביסל, ער דרייט זיך ארום א גאנצע קאטשע באטשע, ער קען זיך נישט א עצה געבן, קען זיך נישט א עצה געבן, ווי האט ער געזאגט פאר רב ישראל סאלאנטער דארטן איינער. איך טרעף זיך נישט קיין פלאץ אין בית מדרש אלע טרעטן אויף מיר. זאגט ער זיך אויף צו אויסצושפרייטן אויפן בית מדרש אויף די לענג אויף די ברייט, נאר פארן זאל טרעטן אויף די.